Ой! О, мен тоң өзіңді туғандарың дегенде менден бірінші келіп отыра қаласың ғой, вай шүмшек. Вай кеттік. Ай, ябайыш. Вай, өмір өсіп көрші, красавицасың ғой, а? Жүтірчей. Вай, бір мис, бұрынзе 78 дегенде елесің ғой, а? Дей баса дейл, құдаларға шерде екен? Нарындан деп отырды ғой. Ай! Я! Бүгін өкөз түштендіреміз дәді, етті машинаға салып қойдың ғой? Ay, Baynış. Bu yerine gidip çıkamayacağız re. Ay, şu anda. Çakşı. Ay, bir kutaka tüştendirme, kozu gizim var mı? Sıra çına. Yok, karışo. Dereğinizde çıtap olmaz mısın? Arkanlardan getirip koyalım. Ay, oldu, oldu. Davay, çıra. Ay, gel kolak dur. Ya Baynış. Senin tuğandarın dediğinde saç ne? Kozu gizim de kaç benim.